Mudah-mudahan kita paham sola nasang. Iya te indo'ku. Dikua indo'ku, tapi ambe'ku. Te buda tangngaran. Sala kubela la pabalai pe'na. Pangaloloanna lako aku. Biasa massambayang to jomai. Langngan Puang, kukomba lako, kua bisa pabalai te pangaloloanna pantaranna to ma'dadingku, tang la kubela la kupabalai. Apa mamasena Puang? Iya tongku massikola. Kenna la mintu' sikola inde Sarira, la kunii nasang massikola kenna la bisa. Tapi kukanassai kumua iate Puang tae' natampelengkanni. Nabukkarangkan lalan Puang. Kulendu'i keluarga. Pira-pira tu keluarga sangat berperan lan allo katuoangki, terutama aku. Iya tongku ma-SD, saera' lako kalasi tallu lan Rorre. Kete siapa? Tae' mako massikola to. Male mako mande mati. Male sumalo sola sangmane-maneku dalu kota, dong lu Tondon. Lombang bang mamai kunai male. Pada itu tau berjasa jula aku. Mama'na Satta. Nakua, la maleki sola ro. Massikola. Nasia tu tantaku, ba'tu tae' kutandai ko, tantu mipaham, mitandai tu saluan nene'ki. Sia tu tantaku raka ba'tu umbai la kutambai kaka raka. Disanga Ibu Salino, nona guru tondok. Saya nak nakua tatto, massikola ki ia. Kuikuti to. Ina ko kelas kena kelas 4 la Rorre, kusesa patongloan langsung kelas 6. Memang tongku SD inang kota kunai sombong pamanarang-narang memang na lantung pang ranking 1 na. Den tu gurungku disanga Ibu Pamase, Ibu Patula, to siapa Ibu Patula. Saya na asal patongloan tuju kelas 6. Sangbara mo kakangku Papa Nema. Kita ma'lo. Massikola jong SMP 2. Tama na SMP 2, jong SMA Kapala Batuono. Maliono sola sangmane-maneku, dia tu mati. Kita tu mipaham tu kuito. Nasia tu kakangki nala na. Mama'na Wiwin. Nasolanna lako Jayapura. Na Jayapura to mulai mo matuttu inde to. Mengkilala mo tu kue na parallu ki mulai massikola. Jo Jayapura mentama polisi. Dalam perjalanan singkat, massikola perwira, sule jomai, kusempi sitamui tomatua. Kua mama, polisi ma, perwira ma, apa ratu la mibenna. Nakubangunni tongkonan. Ropok tongkonanki to attu. Tulak. Kukua lako siulu'ku sola nasang, kukua misa' ri napepasanan mama', la dibangun tu tongkonan. Iatu kusemba batu, sebelum la kibangun tu tongkonan, sempatna' semba batu, kukua la kunai membangun betelan sitingoan banuanna kakangku, Papa Nanopi jong mai. Tumangi' mamaku. Nakua nakke, iari tu tongkonanmi benderani, pabendan. Tang la kubela la. Pokadai to pa. Kuikuti tu mamaku, kukua ko iyo. Kisipa'kada sola nasang kanni. Mintu' to massulu'. Kipabendanni tu tongkonan. Kukua iyo. La kuikuti tu pesanna mama'. Saba' nakua, nakua iatu la banua misammu dako' tu. Tapi iate mintu' komi to ma'rapu dako' la kubenderai. Sena inde tongkonan, tumangi' na jok tulang somba. Inde te to pisa' dipasiduka tu inanna te. Tumangi' na jok tulang somba, kukua bernas, sambil bernas, kukua, "Ya Puang, kamaseina'. Kamaseikan sola nasang. Kamaseikan mintu' to ma'rapu. Kisangina." Kipabendanni tu tongkonan. Nakabulkan Puang Matua. Tahun 2005, kipabendanni tu tongkonan. Dalam perjalanan singkat cerita, karena merasa na kukua tae' apa na mempayan te pa'kaboro'ku lako indo'ku. Ia tongku male massikola lako Jakarta. Sikola Sespima tahun 2012. Sipa'kanan bapak angkatku jo Mabes Polri. Kukua ke bisai, tempatkan tama lako Sulawesi Selatan. Nakuami tae' na bisa. Mintu' komi 200 tau, la sule nasang komi lako daerah asalmi. Tapi tontong ana' massambayang. Mangando na' langngan Puang. Tontong muanna sedar anakku langngan Puang. O Puang, ke bisai ku ditempatkan di Sulawesi Selatan, mamali na' la sisola mamaku. La kupempayan lako mamaku tu pa'kaboro'na. Ternyata itu na penempatan 190 kan, 200, dari 200 kan ni, tu mengikuti Sespima Polri. Dari 199 kembali ke daerah asalnya. Dan kebetulan nama saya set paling terakhir. Penempatan asal pengiriman Polda Papua ditempatkan ke Polda Sulawesi Selatan. Sulit saya bayangkan. Satu-satunya yang bisa keluar dari daerah asal, ditempatkan mo inde to. Kurang lebih 6 tahun, sampai 7 tahun na inde, sampai mulai tu memang Makassar, ser ke Rantepao, Kapolsek na daerah Rantepao, ku Wakapolres. Terakhir Wakapolres. Minta maaf Pak Pendeta, pira-pira na tengkai apa tu tang napurai Puang Matua. Selama na inde. Ia lako indo'ku minta maaf na mama. Pempiran-piran komi kusussai. Pa mintu' tu apa na kukada indo'ku, kuturu'i bang. Saba' na tulus na la mengabdi lako indo'ku. Sae lako tahun 2019, nakuanna tomatuangku jomai Mabes Polri. Pa'angkatku jomai nakua cukup moko to. Tae' na den jo bang kampungta. Iana den taru masai jo kampungta ma'tugas tang melo. Suleko lako Papua. Tahun 2020 jomo lako Papua sule. Tapi merasa na' kukua inang tae' apa kunna masanna penaangku. Sae lako totemo to, kutantu missang mo to, ia battunan mo to kusende mai bertugas to pira-pira attu lendu'. La morina kupempayan mo to pa'kaboro'na to matuangku jomai, tempon jomai. Lako aku. Muir kana tang sundun pa koyo. Nakamali mo tu membali Puang. Nakamali mo ia tu tumampana. Lana solang mo ia. Selamat jalan, Mama. Nanti kita ketemu di sorga. Lako kamu mintu' keluargaku. La makarorro mate tongkonan. Muir karena tae' mo tendo oki. Iatu kita to ma'rapu. Mintu' to ma'tongkonan inde te. La tontong ki' sangina. Tamisa' penaa tongan. La tajagai te benderata. La takananai. La jomai Gereja Toraja, mengulendui papen. Muira karena tae' mo tu la mipasusi bang tu naden. Kurang man mitontong rampoi. Lako keluargaku langngan Rorre. Tang maumpu'kan, tang palambi'kan. Iake denni tu tang sesuai kabiasanta lalu Rorre, kamu bang pasinan-inanna, mapahang komi. Ianna den tu bai buangan kanan, kadanna ndo kiraka ba'tu la jomai anak kampona lendu'. Kirannuan mipagarrikan. La tontong duka bangki ia misa' penaa. Iate kita sanggaronto' jomai dua lembang. Iate kabiasaan pura tapogau' tempon jomai tatontong peliharai. Kasiturusanna sola nasang la tontong bang tajagai. Denno upa' ne tu kasanginaan lan pa'rapuan tontong mempayan. Den duka to lako kakangku sola nasang, siadingku, moi raka na tae' mo tu mama'ta. La tontongki' sipakaboro'. La tontong bangki' sikamali. La tajagai tu perasaan satu dengan yang lain. Tae' na ma'dinki' la sipakundun-kundunan kada, ba'tu la sipalendu'-lenduran ulelean. Iake denni tu tang susi-susinna diong penaanta, tasipa'kada melo. Na tae' siamora na masussaki', walaupun na den sikambela sola nasang, tatontong jalin komunikasi. Den duka to sitetena te sara' tapogau' inde te. Kikanassai kumua tae' na bisa la tipana'ta te sara' inde te, karena tae' narondong kampuang. Melalui panitia, melalui tokoh-tokoh masyarakat, tokoh adat, na to ma'parenta. Kurre sumanga' lako kamu sola nasang, tontong pakilalakan. Na bisa tipana'ta melo. Khusus lako sai manang bo'oyokkomi lako pemangku ada'. Manang bo'oyokkomi tangngaran. Umba lan mipakuanni na bisa tipana'ta melo. Lako Bapak Pendeta sisola majelis, la inde'na Bone, lalanna mai Rorre, lalanna mai BPS, lalo'na mai BPK, sia lo' mai Lamuna. Kurre sumanga' tu pa'pakatana sundun lako kami keluarga. Masussakanni. Tapi ullendu'i pa'pakatana, mulai jo mai na gabe ampang tu tuampana tendoki, tontong bangkan ben penghiburan sia penguatan. Na mintu'-mintu'na to, la jona mai gereja, la jona to ma'parenta, la jona mai pemangku ada' sia tokoh-tokoh masyarakat, inde sangsariran dolo ba'tu dikua tallung penanian. Inang tang kibela ia itu la pabalai lako kita sola nasang te pa'inang melota. Apa la tontong bangkanni mangando. La tontongkanni sedan rannungki langngan Puang. Dennopa na iamora la umpapakkanni lako kita sola nasang losong tu, na iatu tapa'pempayangan lako kami. Susi duka lako kamu mintu' pa'rapuan, mintu' keluarga, la umba-umba bang meneti umba. Kurre sumanga' te karampoammi. Na sitetena te sara' dipogau' inde te, pasti buda bang mai tu kekurangan. Pasti buda tu tang kapalaran dirangki sola nasang. Mungkin la jona mai buangan kadangki, la jona mai tengka kede'ki, la jona mai sorongan sepu', tadoan tole', tadoan moi lassu, ten duka to la jona kao'koranta. Bai den bangmokomi tu kipapa'dokko tang sinan inang. Apa la kuparampo lako kita sola nasang kumua, mintu'-mintu'na to tae' bang tu kiangga'i ba'tu kitungkana. Iari atau kumua karena situasi, karena keterbatasan, la jona mai kami keluarga, la jona mai panitia, la jona mai mintu' pemangku ada'. Mangkamo naparampo Pak Ketua Panitia nina, kumua umbai den bangmo tu tengkana sara' tang susi biasanna. Kutole pa, iake denni kita bang umpasinanni inanna, na diporapa' sola nasang, napomeloi te to. Lako Pak Lurah, kurre sumanga' te waktu mibengkan. Kini mpanai ta ite sara' sitetena, la mupalumpunni batang rabuna dota. Susi duka to. Lako kamu mintu' pa'tondokan, lako kamu mintu' to mangura. La indena Lemo, lalanna mai Rorre, lalanna mai Limbu, lo'na mai Pa'gasingan, tungna mai Lemo. Tiba kurre sumanga'. Na dako' ke suleki' palumpunni batang rabuna tendota kaboroi. Tala sule lako tongan banuanta. La tontong duka bangkanni te kami mintu' to ma'rapu anak kampo massambayang. La sedangkanni rannungki langngan Puang. Anna Puang mora tu la tontong urrondongkomi lalu kalingkammi sule lako tongan banuammi. Ammi rampo tang tikedo lentek, tang kesso kambutu pistammu anak kampo ba'tu keluarga jolo banua, tongan banuammi sola nasang. Iamo te tu kuparampo, kurre sumanga', na Puang mora tontong urrondongki sola nasang. Padang. Ya, itulah ungkapan hati yang telah disampaikan oleh Bapak Adi. Kami ucapkan terima kasih, Tuhan memberkati. Ya, kita akan masuk pada acara selanjutnya, yaitu istirahat atau jamuan kasih bersama. Oh, kita ini kok makan siang, nanti makan sore nih kita. Ya. Tetap kita berdoa, kiranya Tuhan memberikan cuaca yang baik untuk kita semua pada sore hari ini. Ini adalah cuaca. Ya, sebelum kita masuk pada acara jamuan kasih, mohon maaf kami lupa juga tadi, yang mewakili jemaat Golgota Lemo dan jemaat Tongkonan Basse Rore, yang mengucapkan terima kasih kepada segenap rumpun keluarga yang sudah menyatakan persembahannya di tengah-tengah jemaat. Ya, kami tetap berdoa, Tuhan memberkati atas persembahan dan juga Tuhan memberkati yang masih ada pada segenap rumpun keluarga. Ya, sekali lagi terima kasih semuanya itu. Kita masuk pada acara istirahat jamuan bersama, dan setelah makanan dan minuman nanti sudah siap, kami akan silakan Bapak Pendeta Emeritus M. Samperiti untuk mengantar kita dalam doa makan. Kemudian sambil persiapan jamuan kasih bersama untuk acara ini, kami akan kembalikan ke panitia bersama dengan keluarga. Ya. Yo, sambil dipasakka tu dipasiang, setelah acara ini, bagian mo wakil ketua anu, Nene Aro, tu bidang konsumsi, tapi kan sambil dibagi dipasiang, tang anu kan dari tamunta yang tu Yang pertama kapan ya? Setelah ini kita calon wakil menuju DPRD daerah. Setelah makan. Laki bisa dibangun na sini tete ke den yang men, oh yo kaparan tidak orang dipokada. Den kesamaneku Papa Aro, Andre Tulak. Iya, sambil dibagi yang den na, yo mau tigo lakian, benta jo, na samaneku Iwan Balangan, dia bisa dibangun dulu. Yang den na benta jo, na kemudian kematuanki Bapak Luther Patasik ke den yoren, ya, maju. Yang kitiran na den, yang tu Ibu Agustina Lamai Sangala dari Partai Gerindra. Minta tolong, Bu. Oke, nah, benta, Pak. Sia Bapak Sostenis, kita ke sana. Ya. Ya, na benta pa yo muka. Iya, ko na benta bamo, Bapak dari Partai PSI. Ya, Ibu do dari Partai Gerindra. Iya. Tabe pi mekki rokko, waktu dimulai ketika Bapak berbicara. Ya. Tabe' lako keluarga, khususnya kepala Sima Utus nasang, kakangku, adingku, tomatuangku, lan te intengan agan kamasussan, tapi kaleku kukua, ma'kurre sumanga'ki, belanna iate indo'ta malemo sisola Puang Yesu. Jadi iamoto kukua, ya, bersukacitaki karena lammiki kapatonganan lako Puang Yesu. Kukua kurre sumanga' lako kakangku, sinu'uku, tu umbenna, ia mai keluarga, umbenna te kesempatan te. Iamoto kukua ada pepatah tidak, kalau tidak kenal maka tak sayang. Ya, aku te to Lemo nai. Ya, ya, aku lan sami, mangkamo kusalo lo' tongkonan Sambira kukua, iato tu bu'tungku, io mai Palalangan, iona kuallo dan iona dosen, pa iona indo'ku sola ambe'ku. Jadi, iamoto kukua, kurre sumanga' lako keluarga tu umbenna kesempatan lo' totemo. Iatu sangangku, Kalando tu sangangku, tapi io negara dipekondi bangmo disanga Sostenis Sampeliling. Ya, nah, iatu partaiku, Partai Solidaritas Indonesia, Dapil 6 untuk Kabupaten Tana Toraja, yaitu Makale Utara, Sangalla', Sangalla' Selatan, Sangalla' Utara. Iamoto nomor 1. Ya, nomor 1 untuk Dapil 6. Iamoto kikua, tae' dikka' palambi'ku, iamoto kua, tae' senga'na tu kurannuan, iamoto mai keluarga, passambayangan mai. Dan sesuai dengan visi misi partai untuk dari Jakarta, ko iamo te partai PSI te, disangamo kumua partai ko io mai Jakarta te. Iamoto kua passambayangan kan, nah, bisa dipana'ta te partai inde Toraja, inde Toraya, untuk lolangan te tondok takamali sola nasang. Iamoto kua, pagarri'na ke den te kadangku te, siunu sia. Ya, kebetulan saya juga dosen teologi, jadi saya kukua lako sangayokaku, lan Bapak Kareba, kurre sumanga' tu passambayang sia lako mintu' keluarga. Pada moto, kurre sumanga'. Salama' sikamali' sipakaboro', tontong sia lako-lakona. Amin. Ya, kurre sumanga', lanjutkan Ibu dari Partai Gerindra, Ibu Agustina dengan nomor urut 3. Oke, Bu. Ya, kurre sumanga' tu wattu dibengkanni te allo totemo la parampo papetandan kaleki, memperkenalkan diri. Namun sebelum itu, saya atas nama pribadi dan segenap pengurus Partai Gerindra mengucapkan turut berduka cita atas berpulangnya hiburan yang sejati akan senantiasa menghiburkan keluarga. Ya, pepatah katakan tidak kenal maka tidak disayang. Saya dari Partai Gerindra, Dapil 6, yaitu Makale Utara, Sangalla' dan Sangalla' Selatan. Saya, latar belakang pendidikan saya adalah guru. Jadi tentu tapahang sola nasang pendidikan. Dan selanjutnya juga kami akan melakukan bagaimana meningkatkan keterampilan di dalam rumah tangga, sehingga ibu-ibu rumah tangga itu tidak hanya tinggal di rumah menanti sang kekasih kembali membawa uang, pendapatan keluarga nantinya. Dan juga tentu juga kami tidak luput akan memperhatikan sarana prasarana yang ada demi meningkatkan kesejahteraan masyarakat. Itulah visi misi kami, dan saya pada kesempatan ini sangat berharap dan minta tolong kepada kita yang hadir untuk boleh membuka kertas suara dan memperhatikan nomor 2, nomor urut partai adalah nomor 2. Dan jika Bapak dan Ibu, saudara-saudara yang ada pada kesempatan ini berkenan, saya minta tolong tusuklah nomor 3 dari Partai Gerindra atas nama Doktoranda Yustina Tanggelangi. Demikianlah perkenalan saya pada siang hari ini. Jikalau ada hal-hal yang saya ucapkan tidak berkenan di hati Bapak dan Ibu, saya mohon dimaafkan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Yo, itu penyampaian dari dua kandidat yang sempat hadir pada saat ini. Oh, kita bangmo la tiro itu, yang ta berkenan, karena nasang nomorna seperti ini. Yo, sudah informasikan bahwa yang kita de Lemo Masarira, tallu calonta, pata dinasang mungkin ada halangan, Mereka tidak hadir, iamotu Pak Luther Sampe Patasik dari Partai PDIP. Kemudian Bapak Andre Tulak dari Partai Demokrat dan Bapak Iwan Balangan juga dari Partai Gerindra. Pada pukul 6.30. Jadi sekali lagi, informasi untuk kita semua, ibadah syukur keluarga sebentar akan